Milliseid auhindu sina, Toomas Volli õppilane, mille võitnud oled? Teateid on täitsa oma jagu. Nii et, aga viimane, mis oli, oli siin samas on laval sügisulu oma vanuse kategooria mitte. Promees, teeme nüüd nii. Alati, kui mõne auhinna võidad ja konkursi kinni paned, alati ütled, et oled meie kooli poiss. Deal!